Sahsi koaros me ehupene pahn kupwuren mehsang oh. Ei koapworopworki me nan sahsi wasa kaweid mehsang oh. Ei inenen soandi mwahu, me sang ni kilasi ngehn, kasalehda sahsi wasa kaweid. Ei inenen soandi mwahu me kupwuren emenemen sahsi. Sang ni ei pwukat, me pil ei sawas en doke sahsi oaralap. Me pil koasoandi en pahr me keieu mwahu. Kakaun ko oaralap en doke sahsi wasa kaweid. Pahpa. Pahpa mour unsek rehn Krais. Ngehi koapworopworki, pahpa, nan sahsi me 66 de isuh, ma ngehi sohte pwukada me mourki, ei koasoandi en pahr kapw oh me en uhdahn sohte mwahu. A ma ngehi pwukada de me mourki, ei kamehlele me koasoandi pahr oh me, I men keieu mwahu de rehi de kakaun sahsi pahr. Pwe ngehi pahn uhdi me, pwe sahsi wasa kaweid ehu inenen sansal mwahu, pwe ei sawas ong sahsi wasa kaweid.